МТС байгаали хамгаалгын байгууллагын «Кион» гэһэн онлайн кинотеатрай шэнжэлэгшэд Буряад Уласта, тэрэниие хэрэглэгшэдэй дунда ямар фильмүүдые хабартаа эгээл ехээр һайхашаажа харааб гэжэ шүүжэ үзэһэн байна. Үнгэрэгшэ хабар Буряадай ажаһуугшад ехэнхидээ зүбшэн хэлсэһэн ород сериалнуудые болон шэнэ фильмүүдые шэлэжэ хараһан байна. Гэхэтэй хамта манай нютаг можодо эгээл дуратай драма хараһан байгаа. Гол түлэб 35-44 наһатай эхэнэрнүүд 61% тэрэниие харадаг. Хоёрдохи һуурида энеэдэ зугаатай комеди гараа. Гол харагшадынь 25-34 наһатай эрэшүүл. Гурбадахи һуурида триллер жанрай фильм гараа. Тэрэниие 35-44 наһатай эрэгтэйшүүл ехэ һайшаадаг байба. Фантастика гэһэн жанрай фильмүүд 18-24 наһатай хүбүүдэй ашаар дүрбэдэхи һуури эзэлээ. Тиихэдэ гэмтэ хэрэгүүд тухай фильмүүд эгээл ехэ һонирхол татадаг табан жанрай тоодо оробо. Энэ хабартаа тэрэниие гол түлэб 25-34 наһатай эрэшүүл 72% хараһан байна. Топ сериалнуудай тоодо Павел Прилучный гэгшэдтэй «Жизнь по вызову», Юлия Снегирь ба Денис Шведов гэгшэдтэй «Танго на осколках», Никита Ефремов ба Александра Бортич гэгшэдтэй «Между нами химия» гэһэн фильмүүд ороо. «Домовёнок Кузя» гэһэн Сергей Бурунов болон Гарик Харламовай, «Юндэши» гэһэн Даниил Воробьёвой, «Лето кончится» гэһэн Юрий Борисовой бүтээлсэһэн фильмүүд топ гурбан соо оруулагдаа. Телевидениин субагууд тухай хэлэбэл, харагшад ТНТ, «Россия-1», «Россия-24», НТВ, СТС телесубагуудые эгээл ехээр һонирхон харадаг байна.